Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, teman-teman pertua diaken, vikaris bage pe detaser si ersikap-sikap kam, lako mabai Kata Dibata i bas tanggal 14 Juni tahun 2026. Berikut enggo sikapken kami piga-piga cataten khotbah man bandu. Mari kekelengen Tuhan sibenaken alu ngogeken Kata Dibata, ogenta ibuat i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 5, bage pe Roma 5 ayat 1 seh 5. Mari sibenaken ngogeken Jesaya 2 ayat 1 seh 5, bagenda nina katana. Dame seh rasa lalap. Enda me kata Dibata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek, e me pagi deleng si meganjangna kal. Ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena sibahan iajarkenNa man banta. Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Seh i jenda ogenta, kekelengen Tuhan, bagi semalna ogenta lebe sibahas, adina i bas tafsiren enda iterjemahkenna alu arapen nandangi pemerintahen Mesias, bagi kira-kira iterjemahken enda. Janah khusus ayat 1 enda, enda sepatah kata kerna Jehuda ras Jerusalem. Jadi kata Dibata si inehen Jesaya enda anak Amos, enda ngerana kerna Jehuda ras Jerusalem. Artina kata e iwahyuken, iturunken man Jesaya i bas sada pengenehenen. Enda me kata si idahna, maka nina kerna Jehuda ras Jerusalem, enda kari banci kari sioge seh kari ku Jesaya 4 enda, ia ngerana kerna Jehuda ras Jerusalem. Isina e me banci ka sioge i bas Mika 4 ayat 1 seh 3. Maka Jesaya ras Mika ituriken ia e me nabi-nabi si sejaman. Jadi la mengheranken adi Roh Tuhan ntah pe Kesah Dibata si seri mereken pengenehenen si seri ka man bana, erkiteken memang sada jaman ia, ras enda me si isina kari si bahas kita i bas ogen enda. Jadi ayat 2 seh 3 enda isina ipeganjang ntah pe ipujikenna kerna Jehuda bage pe Jerusalem. Jadi i bas jaman akhir nina, semacam pengenehenen maka i bas jaman Mesias kari reh, janah i je pagi Mesias nina merentah pagi isi doni enda, enda ngerana ia kerna i bas tafsir ni pemerintahan 1000 tahun, ntah pe milenium, pemerintahan 1000 tahun, i ja banci sioge i bas Masmur 72 pe lit, Jesaya 11 ayat 4 seh 9 pe lit, Jeremia 23 ayat 5 seh 6, Lukas 1 ayat 32 seh 33, Lukas 19 ayat 12 seh 27, bage pe Matius 5 ayat 18. Jadi enda lit semacam pengenehenen maka sada paksa pagi Jesus merentah i doni enda. Oke. Jadi iturikenna maka selama masa pemerintahan e si igelari milenium ndai, Israel nina pengenehenen enda, kedungenna pagi jadi semacam, dalam tanda kutip, negara adidaya bas doni enda. Jadi maksudna, i bas sada paksa pagi Ia me pusat doni enda. Israel enda pagi nina bas bahan enda jadi bangsa si terkemuka pagi. Ras kerina doni pagi nandaisa. Ia me pusatna doni enda, nina. Jadi katakenna jenda, deleng Sion, tah pe deleng ingan rumah Tuhan e, deleng ingan rumah pertoton e pajek, ia me pagi nina ibu kotana, masa i ja Mesias e pagi nina memerintah. Jadi, kerina kari bangsa-bangsa nina, reh erdemuyung nina, di bahasa Indonesia ada mengalir. Reh pagi ia erdemuyung ia ndahi pemerintahan Mesias e. E maka ipindona selama masa milenium e pagi, warga doni pagi nina ngakui ras tunduk pagi ia nandangi kekuasaan Jesus, ras enda me masa kebenaran pagi itegakken ras ikelola alu sempurna i babo doni enda. Bage enda pengenehenen si Jesaya. E maka, adi sinen ka ayat si peempatken, ia gambarkenna uga sipat pemerintahan Mesias e. Uga gaya pemerintahan Mesias. Jadi nina i bas masa pemerintahan Mesias e pagi, je pagi lanai lit perang nina. Adi gundari si tandai pe Israel, peperangen nge kerina, jadi labo denga gundari e. Adi masa pemerintahan Mesias e pagi nina, lanai pagi lit peperangen. Tetap denga pagi lit konflik antar bangsa-bangsa ras antar individu, lit denga pagi, tapi konflik antar bangsa-bangsa ras individu e pagi idungi secara adil, bage pe tegas. Mesias e pagi si mimpinca. Jadi ia sikap kal pagi kepemimpinenna, bage. I bas masa e pagi, lanai perlu perang, nina. Lanai perlu perang, jadi pedang ras tombak pe lanai bo pake, enggo ampar-ampar. E maka dungna iubah me pedang ras tombak ndai jadi alat ku juma. Erkiteken lanai pagi perlu pedang ras tombak, lembing, e maka pedang ras lembing e pagi iubah jadi gigi tenggala, nina i bas bahanta ndai. Iubah jadi sabi-sabi, jadi alat ku juma. Lanai lit perang erkiteken penguasa si erkuasa i doni i bas masa si e pagi e me Mesias. Jadi Masmur 2 ayat 9 ngataken man banta maka kai pagi ilakoken Mesias man kalak si la patuh man bana. E me, adi na bahasa Indonesiana, "Engkau akan menghancurkan mereka dengan tongkat besi. Engkau akan meremukkan mereka seperti bejana tukang tembikar." Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang. Lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur, nina. Jadi, enda nggambarken ketedehen ate bas jaman si e, sada masa, begelah sada masa, i ja pagi perang e lanai lit. Jadi, lanai pagi lit, lanai pagi penting akap negara anggaran militer. Lanai penting man bana mengalokasiken melala duit guna peperangen bagi si lakoken bangsa-bangsa jaman si e bage pe seh genduari. E maka masa si e pagi seh kal amanna, erkiteken Mesias nge si erkuasa merentah kita. Manusia kepeken tedeh kal atena perdamen, e makana perdamen abadi menurut kata enda, bas kata Dibata nari nge ngenca rehna. E me asum Tuhan jine si merintah bangsa-bangsa. Ayat si pelimaken ia nuriken maka nina di sioge ndai bas bahanta enda, e maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta. Jadi, Enda ipindona kenca penulis Jesaya enda ndai nuriken, gambarken uga kemuliaan pemerintahan Mesias e. E maka Jesaya dungna itantangna me Jehuda, alu ngataken keluarga Jakup, guna mari nggeluhlah i teruh pemerintahen Mesias gundari. Erdalanlah i bas terang. Enda ertina aturlah kegeluhenndu sue ras kebenaren ras dalan Dibata. Pemerintahan Mesias si kekal mungkin terjadi piga-piga tahun nari, tapi Jesus genduari pe banci nge sibenaken memerentah i bas pusuhta, memerentah bas pikirenta, memerentah bas geluhta. Kita labo perlu nimai paksana masa pemerintahan milenial ndai seh, tapi gundarilah mari nina. Pelepas Jesus erkuasa bas pusuhta. Enda me ertina erdalanlah i bas terang Tuhan. Jadi, ula min sidalani masa kegelapen, masa i ja peperangen, manusia sibunuhen, nggeluh i bas dosa, tapi mari dalani kegeluhen erdalan i bas terang. Jadi menarikna kekelengen Tuhan, Jesaya 2 ayat 4 enda terukir alu mejile i lebe-lebe i bas sada monumen i lebe-lebe kantor Dewan Perserikatan Bangsa-Bangsa ntah pe PBB. Gia pelaksanaan nang enda maka la lit, sabna seh asa genduari pe kam ras aku tetap ngidah maka peperangen tetap terjadi, bahkan sangana kal terjadi genduari. Jadi secara historis, Jesaya 2 ayat 1 seh 5 enda mereken pesan man banta maka idoni si dem alu permusuhen ras tanpa pengharapen enda, kita perlu megiken mulihi padan Dibata kerna perdamen ras keadilen. Pesan Kata Dibata enda ngatakenca maka mbue denga man bahanen usaha ntah pe upaya perdamen si man bahanenta, ope kerehen Kristus si peduakaliken. Ope Ia reh mulihken ndungi kerina perselisihen si terjadi i doni enda secara adil ras dem alu kekelengen. I doni si dem alu peperangen, i doni si dem alu keputusasaan tanpa harapen enda, i bas minggu enda kita ipindo guna tetap nginget janji perdamen si luar biasa enda. Gia lit perdebaten seputar bahan enda, lit kalak si penafsir si make teks ntah pe literalis nina, ia menganggap maka enda sada pesan, maka sada paksa pagi secara fisik bas akhir-akhir wari-wari terakhir selama milenium enda terjadi pagi, bagi si ikataken enda i ja Kristus pagi langsung memerintah. Tapi lit sada kelompok nari penafsir si ngatakenca maka nubuat enda enggom igenapi gia la secara fisik tapi secara spiritual, gereja me si nggenapisa, asum gereja meritaken Berita Si Meriah man kerina bangsa, ras erdemuyung kalak ku Israel nina bas Alkitab, kaum si enda ndai nuduhken maka enggo erdemuyung kalak gundari reh ku gereja ngikutken Kristus. Pemerintahan Kristus si man kaum literalis ndai ibayangken pagi tuhu-tuhu terjadi i doni enda, man kaum si peduaken ndai ngatakenca maka gundari pe enggo terjadi pemerintahan Kristus e secara gereja, bage secara kiniteken, bage teremna kalak genduari i babo doni enda memiliki dua kewarganegaraan, sada warga negara sebagai ia warga bas doni enda, tapi situhuna lit sada kewarganegaraan nari, e me kewarganegaraan Kristus, si ia erpengakap maka Kristus Tuhan me si memerintah ia i bas pusuhna. Tentu bali bagi kam ras aku pe, gia kita enda warga negara Indonesia, Tapi pusuhta sikejap kita iperintah langsung oleh Kristus, bage kira-kira. Enda me lebe kekelengen Tuhan i bas ogenta, e maka mari si masuki khotbahta si ibuat i bas Roma 5 ayat 1 seh 5. Roma 5 ayat 1 seh 5, bagenda nina katana. Erdandanken kita enggo rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus. Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata, erdandanken kinitekenta, janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta, sebab sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ate e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin, janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengharapenta. Pengharapenta enda labo erbanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia, Ia me pemere Dibata man banta. Seh i jenda, mari dage si bahas kerna bahan khotbahta Roma 5 ayat 1 seh 5 enda. I bas tafsiren Roma 5 ayat 1 seh 5 enda ibere judul Manfaat dari Beriman, ntah pe kai manfaatna kita erkiniteken. Sementara ayat 1 seh 2 nuriken kerna dame ras pajekna rahmat Dibata. E maka kai banci sidah i jenda, seh bas paksa enda i bas kitab Roma, Paulus enggo meyakinken kerina si megiken surat enda maka sada ngenca dalan keselamaten, e me ibenarken oleh kasih karunia melalui iman, nina. Genduari ipesehna man banta kai manfaat praktis arah hal enda. Maka enda la terjeng ide Paulus, tapi lit manfaat praktisna. Dibenarkan oleh iman nina enda, enda ngerana kerna ketetapen hukum. Ibenarken, kepastin. Enda ngataken maka kita la kin banci lang ibenarken oleh iman. Sabap nadi Roma 1 ayat 18 seh 3 ayat 20 sioge, enda nuriken maka kita kerina ersalah i adep-adepen pengadilen Dibata. E maka, la saja i adep-adepen pengadilen Dibata, i adep-adepen Dibata pe kita enda lanai bo lit ergana, tapi erkelang-kelangken Kristus, kebenaren ibereken man kerina kalak si tek. Jadi, alu kata sederhana, hukumen si salah iubah jadi pengampunen. Bage. Jenari, perdamen ras Dibata e nina idat erkelang-kelangken Tuhan Jesus Kristus. Enda manfaat si pemena man banta. Erga hukumenta ndai enggo lunas igalari, erkelang-kelangken karya kematen Kristus bas kayu salib. Jadi keadilen Dibata man banta enggo terjadi sekali ras selama-lamanya nina. Jadi, dame sejahtera Dibata nina enda ngatakenca maka perjengilen ntah pe peperangen antara kita ras Dibata enggo usai, enggo dung. Ia menang, jenari imenangkenna ka kita. Piga-piga kalak ngejapken maka lit denga ia langa erdame ras Dibata, tapi situhuna kedamen e banci sidat, perdamen e, perdamen ras Tuhan e banci sidat erkelang-kelangken Kristus ngenca. Inget maka Pustaka Si Badia ngataken kita erdame ras Dibata, labo ikatakenna kita erdame ras Iblis, ntah pe erdame ras doni, ntah pe erdame ras daging, ntah pe erdame ras dosa, tapi erdame ras Dibata. E maka, ula tendu mamang adi geluh doni enda tetap denga nge geluh peperangen. Kita bas doni enda ertempur denga sebagai kalak Kristen, tapi pertempurenta lanai ngelawan Tuhan, Tapi pertempurenta gundari e me berjuang man Tuhan, bage, berjuang man Tuhan. Piga-piga kalak Kristen gejapken denga maka iakapna pertempuren si ihadapina e me ngelawan Tuhan. Enda salah. Kita bertempur ngelawan doni enda, kedagingenta, sura-suranta, bage ras pertempuren si lakuken kita guna Tuhan. Manfaat si peduaken e me ikatakenna e me anugerah, bage, anugerah ntah pe kemurahan hati Allah. Kemurahan hati Allah enda, adi kita labo layak situhuna sialoken, kita kalak perdosa, tapi e me kap enggo sialoken. Enda nggambarken uga kedudukenta gundari i adep-adepen Dibata. Enda me ndai si ikataken Paulus, ibenarken erkiteken kiniteken, tapi dibenarkan oleh iman. Jadi Paulus menaken alu nuduhken langkah si pemena si penting i bas dalan enda, e me kiniteken. Jadi perdalinen kegeluhen menuju yang lebih baik menurut Paulus arus ibenaken alu kiniteken. Kai dage ertina ibenarken? Ibenarken menurut Paulus jenda iperdameken ras Dibata, tah pe itempatken manusia i bas hubungen si pas, si benar ras Dibata. Adi ateta erbahan menaken kegeluhen enda jadi kegeluhen si terhulin, nina ndai bahanta enda harus maka sibenaken arah hubungen si menjile ras Dibata. Adi hubungen e la menjile, maka hal-hal si deban pe lanai mungkin menjile. Hubungen si menjile enda me si negu-negu kita reh ku Dibata. Lit sada ayat si terkenal i bas Pustaka Si Badia, Markus 9 ayat 14 seh 24, enda nuriken kerna sekalak bapa si berjuang guna tek alu cara kiniteken, e me ibabana anakna man ajar-ajar Tuhan Jesus guna ipepalem. Ras ajar-ajar e gagal, tapi kedungenna ibabana anakna enda man Kristus. Ras anak e malem. Jadi Paulus jenda ngajari kita, pindolah man Tuhan, gelah Ia nampati kam. Pindolah alu kiniteken. E maka datndu me dame sejahtera. Dame sejahtera enda situasi bas pusuh. Melala kalak erpengakapen dame sejahtera ningen e geluhna mehuli kerina. Asum ia ngikutken Tuhan, la lit sakit pinakit, kerina persoalen teratasi, la lit kalak rate nembeh, labo bage. Dame sejahtera e lit bas pusuh. Dame sejahtera lit bas pusuh. Gia nggeluh i bas doni, melala denga perbeben, melala denga kalak rate nembeh, melala denga si la bagi ukurta. Tapi erkiteken Kristus bas pusuhta, dame sejahtera kita, gia nterem kalak ngimbangi kita. Kita tetap denga sakit, kita tetap denga erbebe, kita tetap denga banci la siangkan. Tapi adi kita ngalakenca alu kuasa Kristus, kita ngejapken dame sejahtera. Ngikutken Kristus bene nge kiniseranta? Lang. Tetap nge kita ngenanami kiniseran. Tapi lit perbedaanna. Enda penting. Paulus ngataken maka asum kita erdame ras Tuhan, kita bermegah meskipun dalam penderitaan, nina. Bahkan kita memegahkan penderitaan kita. Lit sukacita i bas penderitaan. Enda si ituriken Paulus. Jadi, melala kalak salah kaprah. Uga maka enggo kuikutken Yesus, tapi tetap denga aku sakit. Uga maka enggo kuikutken Yesus, geluh enda berat denga. Memang bage kin geluh bas doni enda. Tapi kalak si beriman ngalakenca alu cara si berbeda. Enda me si igelari alu istilah ketahanen. Erkiteken kita ras Kristus, lit ketahanen bas kita si rehna arah ketekunen. Kiniseran si itanggung alu kiniteken mereken man banta ketekunen, e ikataken Paulus. Ketekunen si imaksudken Paulus e me nimai alu sabar ras megenggeng. Ertina tek kita man Tuhan i bas penderitanta, alu kata si deban, si timai Ia erdahin. Selanjutna si penting kal si khotbahken e me, nina Paulus, ketekunen menghasilkan karakter. Karakter sejatinta e me ketulusen kinitekenta, ketekunenta i bas ngalaken kiniseran geluhta. Jenari berikutna maka seh kita ku bas pengharapen. I bas dalan enda nina, arah kiniseran, Pindah kita ku ketekunen, arah ketekunen si biasaken kita, terbentuk me karakterta, arah karakter si hasilken me kualitas si jelas kal bas geluhta, e me i bas kepahitan sekalipun tetap ada pengharapan. Jadi kiniseran nina Paulus, ia mpeturah ketabahen, ketabahen membentuk karakter, ras karakter membentuk pengarapen. Pengarapenta nina ndai tidak mengecewakan. Erkiteken kekelengen Tuhan enggo curcurkenNa man banta erkelang-kelangken Kesah Si Badia, ras kita enggo ngalokenca, kam ras aku pe sigejap nge. Alu bage maka penutup Kata Dibata, tuhu, kerina pasti baik-baik saja. Aku tek man Tuhan, alu ukurku, alu kinitekenku maka kerina uga pe baik-baik saja. Seh kita ku kesimpulen si e. Kalak si erpengarapen, la mbiar ia ngalaken gia enggo idah kiniseran e lebe-lebe mata, tapi erkiteken sedekah enda kin pe sampati Tuhan nge ia lalap, bage kang kari ban Tuhan nampati aku bas kiniseranku atena. Jadi enda me pesan man banta bas sermon enda, mbera-mbera arah piga-piga catatan si ibagiken kami enda lit gunana man bandu kerina. Jadi selamat ersikap man bandu kerina serayan Tuhan i japa pe ringan. Dibata si masu-masu.